Ministériu Obras Públikas implementa projetu dahuluk ba kabu eletrisidade subterráneu iha Becora, Kuluhun. Ministériu Obras Públikas liuhusi Diresaun EDTL halo instalasaun dahuluk ba projetu pilotu kabu eletrisidade subterráneu iha Becora, Kuluhun. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, projetu pilotu kabu eletrisidade subterráneu ne'e hodi solusiona problema ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun públiku nian kona-ba fiu sira ne'ebé naklekar no trankadu iha ring eletrisidade. Ida-ne'e hanesan projetu pilotu ida, ita espera katak ida-ne'e, parte ida-ne'e bele rezolve buat balu. I la'ós ida-ne'e de'it, tinan oin ita sei komesa tan fali ba parte seluk hanesan iha Bidau nian, ba tun ba Katedrál nian, ba Fatuhada, ba to'o iha Rotunda Nicolau Lobato ninian. Depois mak ita haree took, se orsamentu, ita haree fali parte seluk, husi Tasi-Ibun nian, Hudi Laran nian. Ho nune'e ita bele hadi'a ita-nia sidade ne'e. Tanba ne'e mak kuandu ita husu dehan tanba nusá mak loke estrada luan, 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 buat sira-ne'e hotu, ita atu rezolve pakote tomak ida. Bee, ahi, pedestrian, trotoar para ema la'o, kuda ai-oan sira-ne'e, buat hotu. Ita rezolve tanba ne'e mak imi haree servisu ne'e la'o tarde uitoan, kleur uitoan, maibé hotu ona ne'e ne'e ita rezolve buat lubuk ida ba dala ida. Tanba agora imi haree bee mós dala ruma ema kestiona, dada tiha ohin aban i tesi tiha, ahi-oan mós ligasaun ilegál barbarak, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé agora ita buka rezolve dala ida kedan, estrada, ahi, bee, eletrisidade, fatin ema lori la'o ne'e, pedestrian sira-ne'e, jardín, ita rezolve dala ida. Kanu ba fiu eletrisidade subterráneu ne'e ho luan metru 1 resin, no naruk metru 1 hodi hakoi fiu subterráneu. No projetu ba kabu eletrisidade subterráneu ne'e responsabiliza husi kompañia internasionál. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.